Wid i ɣ-d-isellen, tid i ɣ-d-isellen, azul merra fell-awen ar tedwilt-nwen Awal n wass-a. Awal n wass-a i d-ittɛeddin deg umaṭṭaf n Ǧurara. Ass-agi-ni ad d-nemmeslay ɣef tseddawit, ɣef iselmaden i yesɛan doctorat d lmajister, d widak ara d-yettafen ugur akken ad xedmen axeddim-nsen. Ass-agi-ni, di tedwilt-nneɣ Awal n wass-a, ad nefk awal i yiwen n yimḍebber n tdukla-agi taɣelnawt. Mass Ɛmer Hacmi, azul fell-ak. Azul fell-awen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa f leɛraḍa-agi-nni i ɣ-d-tefkam. Tanemmirt imi d-tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Mass Ɛmer Hacmi, c'est un enseignant et coordinateur local, aseqqamu-agi aɣelnaw, iselmaden lmajister. Exactement. Kini d aselmad di tseddawit Mulud Ɛemri, enseignant vacataire, bien sûr. En même temps, nekkini i yettmettilen la coordination nationale des titulaires de magistère et de doctorat au niveau tseddawit Mulud Mɛemmri. Tanemmirt-ik. Asteqsi-nneɣ amezwaru, amek i tewwḍem akka tennejmaɛem di tseqqamut-agi-ni taɣelnawt? Ansi d-yekka wembiwel-agi-ni akken ad tennejmaɛem, ad txedmem taseqqamut, u ad tḍelbem izerfan-nwen? Ad nuɣal kan ciṭuḥ ar deffir, ad nuɣal exactement ar 2016, dagini i yebda imenɣi-agi-nneɣ, asmi bdan xedmen, asmi ḥebsen, ur d-xellqen ara les postes budgétaires ijdiden di l'université, i wakken ad recrutin lecyax l'université. Xaṭer, am akken teẓra, 2015, tebda la politique de la restriction budgétaire. La restriction budgétaire-agi-ni d acu d-tewwi? Tewwi-d belli la fonction publique dayen ur d-txelleq ara imekwan ijdiden n lxedma. Ad lḥun kan s wayen yellan. Ma yella win yeffɣen akkagini en retraite, ma yella win yeǧǧan amkan-is, ad d-awin wayeḍ deg umkan-is. Ma d agella d anexluq imekwan ijdiden, nnan-d belli nekni ad neḥbes ur d-nxelleq ara imekwan ijdiden. Dɣa si 2015 i d-yebda yettlal-d uɣbel-agi. Nekni si 2016 neẓra belli ad naweḍ ɣer teswiɛt-agi deg wacu nella tura di 2023. Dɣa seg imaren i yebda umennuɣ-nneɣ. À partir n 2018, nxelq-d taseqqamut-agi taɣelnawt, la coordination nationale-agi-ni, axaṭer nwala belli dayen tebda la situation ad tettiwɛir, ad tettiwɛir ama. Si 2018 almi d ass-agi, ma yella nezmer ad nexdem un bilan ɣef umussu-agi-nni-nwen, d acu nezmer ad Acu ara d-nini tura ɣef umussu-agi-ni? Tura nekni asmi nebda di 2018, di 2019, nexdem-d la coordination-agi-ni. Nekni abrid i nextar, nextar abrid la protestation pacifique. C'est-à-dire que netteffeɣ-d akka gar ubrid, netteffeɣ-d di tseddawiyin akk n Lezzayer. Nxeddem des sit-in de protestation, neṭṭalab lḥeqq-nneɣ, neṭṭalab lḥeqq-nneɣ, neqqar-as belli nekni d lḥeqq-nneɣ ad nettwarekruti di tseddawiyin. Xaṭer ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa, belli asmi nekcem ar la formation-agi n magister neɣ doctorat, lqanun iqqar-d belli ma tesɛeddiḍ timzizzelt-nni taɣelnawt, timzizzelt-nni taɣelnawt ad d-tawiḍ s-is un poste. Akkagi i yella daxel lqanun. Donc, nekni, puisque newwi-d le poste-nni s timzizzelt taɣelnawt, en même temps, aql-aɣ la nxeddem di tseddawiyin, donc nenna-yasen s les sit-in de protestation-nni, neqqar-asen wagini d azref-nneɣ, mačči d lemzeyya i wen-d-neṭṭalab, neɣ d lmuḥal i wen-d-neṭṭalab. Asmi nebda iseggasen imezwura, almi d si 2019 akkenni, almi d 2022, ur ɣ-smeḥsen ara. Ilaq ad nini kan tidet, ur ɣ-smeḥsen ara. Qqaren-ak belli wagini ur tesɛim ara lḥeqq, qqaren-ak belli wagi mačči d azref-nwen. Nekren, nekren, qqaren-ak belli nekni tiseddawiyin, ur sɛint ara lexṣaṣ di lecyax. Atan kullec ileḥḥu akken iwata. Umeɛna annect-agi-ni irkelli mačči d ayen yebnan ɣef ṣṣeḥ, imi si la fin 2022 ar ass-agini, bdan ad ttuɣalen ar ṣṣwab, bdan aɣ-d-ttaken akkagi ciṭuḥ tameẓẓuɣt, ak-qqaren, oui, finalement, tesɛam lḥeqq. Lukan kan ad k-d-fkeɣ kan amedya d amecṭuḥ kan akkagini, ɣef yiwet tesdawit kan, d tasdawit Mulud Mɛemmri. Nessaweḍ newwi-d un PV du conseil d'administration i d-iqqaren belli que l'université Mulud Mɛemmri weḥd-s teḥwaǧ 1751 n lecyax i tt-ixuṣṣen. Wagi, mačči d nekkni. Donc, nettwali belli si 2016, asmi i ḥebsen le recrutement, alammi d 2022, la demande tuli, donc ass-agi ḥwaǧen lecyax. Amedya-agi d-tefkiḍ d yiwen i d-yesbeggnen la défaillance-agi. Donc, ala nettwali daɣen taggara-agi, llant quand même kra n ttesriḥat n le ministre de la tutelle de l'enseignement supérieur, anda meslayen-d d akken slan-d i wayen akka i teṭṭalabem, d acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ ɣef annect-agi? Ih, tura, annect-agi-nni, asmi nexdem le sit-in de protestation le 8 mai 2023, nerna kra n wussan, nerna waḥed 6 yyam akkenni, yuɣal nnan-d atan tamsalt-agi-nni ad tɛeddi di le Conseil des ministres. Le Conseil des ministres qui a été présidé sɣur aselway Abdelmadjid Tebboune, sɛedda le Conseil des ministres. Yeffeɣ-d wulɣu anda d-nnan belli atan ad rekrutin yakk wid yesɛan le diplôme, le magistère akked le doctorat, ad ten-rekrutin, kellfen le ministre de l'enseignement supérieur s le recrutement-agi-nni, imi d netta i d-yefkan le plan amek ara ttwarekrutin. Nekkni asmi d-yeffeɣ wulɣu-agi si tselwayt n tegduda, nefreḥ. Ad d-nini kan ṣṣeḥ, nefreḥ, nenna-yas ihi dayen tefra temsalt, u dayen, lḥemdullah, newweḍ ɣer lebɣi-nneɣ. Umeɛna asmi d-yeffeɣ le plan-nni, le ministre de l'enseignement supérieur, iban-d belli yella deg-s lexṣaṣ d ameqqran. Nekkni tura d acu nettwali? Nettwali belli aselway n tegduda yenna-yas ilaq ad terrekrutim les titulaires de magistère akked de doctorat di tesdawiyin. Le plan-agi-nni uneɣlaf-agi-nni leqraya taɛlayant, yenna-d nekkini ad rekrutiɣ kan kra seg-sen. C'est-à-dire que tura, une partie, ils vont être recrutés, une autre partie, ad qqimen, ils seront pas recrutés di les postes-nsen. U même widak akken i d-yenna, 7400 akken i d-yenna ad ten-yerrekruti, ilaq ad d-nini belli ur ten-yettrekruti ara i merra, xaṭer yenna-d nekkini sɛiɣ akkagini kra imekwan. C'est des postes permanents, yenna-k wiyaḍ ad ruḥen ad xedmen ces contrats. Ṣafi, tura nekkni ass-agi ad neqqar belli ayen akka la ixeddem uneɣlaf-agi leqraya ɛlayen, lakked wayen i d-yenna uselway Mass Abdelmadjid Tebboune, ur kif kif ara. Donc, ass-agi gar wulɣu i d-yessufeɣ uselway n tegduda akked wayen akka d-yettmeslay le ministre la tutelle, d lexṣaṣ yellan au niveau les différentes universités, donc nezmer ad d-nini ur icudd ara. Ur icudd ara, ur icudd ara, ur icudd ara maḍi, maḍi. Acuɣer? Axaṭer ass-agi ilaq ad teẓreḍ belli llan les docteurs, llan les titulaires le magistère, ala ixeddmen di les secteurs nniḍen, mačči di l'université. Ad tafeḍ d ccix les primaires, ad tafeḍ ixeddem di l'administration, ixeddem seddaw n le diplôme-ines. Ça veut dire ixeddem, netta tura meskin wagini, lmuhim kan ad isɛeddi taswiɛt-is, ur yettɣimi ara mebla lxedma. Netta lḥal, yewwi-d un diplôme, akamel diplôme, le magistère neɣ le doctorat, ilaq ad iruḥ ad isɣer di l'université, surtout que l'université-agi-ni teḥwaǧ-it. Alors imagine, ma d agella yiwet l'université testeɛref belli teḥwaǧ 1751 n lecyax, muqel tura à l'échelle nationale, acḥal ḥwaǧen. Nekkni, acḥal n tesdawiyin yellan, il y a plus de 50 universités à l'échelle nationale, il y a des centres de recherche, il y a des écoles supérieures, ma nejmeɛ-iten-id irkelli, ad naf plus de 100 établissements i izemren ad recrutin les titulaires-agi de magistère et de doctorat. Nekkni tura, mara tawiḍ kra, ad teǧǧeḍ wiyaḍ. Wagini mačči d lḥeqq, mačči d ayen yeddan akked lqanun. Axaṭer tura ilaq ad teẓreḍ belli le plan-agi-nni, le ministre de l'enseignement supérieur, acu d-yenna? Yenna-d ad xedmeɣ timzizzliyin, les concours de recrutement, les concours, umeɛna ur ttekkin ara deg-sen wid ixeddmen, wid yesɛan lxedma. Meḥsub ma dagi la txeddmeḍ comme agent de sécurité, neɣ txeddmeḍ comme taxieur s lduktura-inek, neɣ s lmajistir-inek, ur tesɛiḍ ara azref ad truḥeḍ ad tettekkiḍ di temzizzelt, axaṭer xedmen-tt-id kan i les chômeurs. Donc, ass-agi-nni, ma neqqim-d akka, acu nezmer ad d-nini, acu n iɛewwiqen yellan akka tura deg uḥric-agi-nni, leqraya taɛlayant, deg wayen i ken-ixuṣṣen kunwi? Daɣen, amek i tezmer ad d-tas tifrat ara yessufɣen leɛtab-agi-nni n waṭas les doctorants akked les enseignants magistères, yettma ad yeffeɣ leɛtab-nsen ar tafat? Nekkni tifrat neqqar-d belli mačči d tin iweɛren. Neqqar-d belli tifrat ad d-yini, ad d-yehder uneɣlaf leqraya ɛlayen, ad d-yini acḥal ḥwaǧent les universités n lecyax à l'échelle nationale. C'est-à-dire, ddem-d tesɛiḍ 1 800 000 les étudiants. Les normes internationales qqarent-d belli mkul 20 les étudiants ilaq-asen yiwen n ccix. Axdem leḥsab-ik, muqel acḥal tesɛiḍ les étudiants, muqel acḥal tesɛiḍ lecyax, muqel acḥal i k-ixuṣṣen. Nekkni neqqar-d belli lecyax i ixuṣṣen ɛeddan 30 000 n lecyax i teḥwaǧ tesdawit tazzayrit. Safi, ma d agella teḥwaǧeḍ 25 000 n lecyax neɣ 30 000 n lecyax, llan kan 20 000 i yeṭṭalaben lxedma-yagi-ni. Safi, zemren ad rekrutin yakk wigi yeṭṭalaben lxedma, u yerna d-yeqqim lexṣaṣ-nni toujours yeqqim. Safi, nekkni d acu d-neqqar? Neqqar-d belli lqanun i ɣ-isemḥen ayen akka d-neṭṭalab yella. Lukan ad truḥeḍ ɣer l'article 80, l'ordonnance 06-03 i d-iheddren ɣef la fonction publique, yenna-d belli tzemreḍ ad txedmeḍ ayen umi qqaren le recrutement direct i widak i yesɛeddan déjà un concours national, xedmen une formation spécialisée. Wagi d lqanun i t-id-yennan. Nekkni nesɛedda déjà un concours national, nexdem une formation spécialisée di les domaines-nneɣ. L'université teḥwaǧ-aneɣ. Safi, init-d kan acḥal teḥwaǧem n lecyax, siwlet-d i lecyax-agi akka la tessexdamem déjà di tesdawit, atan la ten-tessexdamem, siwlet-d, recrutit-ten, fket-asen izerfan-nsen, u ad tefru temsalt. Ma d agella llan wid ixeddmen di les secteurs nniḍen, ad uɣalen ar le secteur-nsen anda i ilaq ad ilin, ad ǧǧen les postes-nsen i wiyaḍ, ad kecmen s les diplômes. Atan tura nettwali les licenciés, les masters msakit ur ufin ara anda ara xedmen. Les docteurs ṭṭfen-asen imekwan-nsen di les secteurs nniḍen, l'université teḥwaǧ les docteurs-nni. Safi, lukan ad rekrutin les docteurs-agi-nni, ad frun, mačči kan ḥaca tamsalt les docteurs ara frun, ad rnun, ad xelqen imekwan n lxedma, même i wid yesɛan les licences, lakked les masters. Safi, nekkni nettwali tifrat d tin sehlen maḍi. Ad d-inin acḥal ixuṣṣen lecyax, ad ṭebbqen leqwanen i yellan, ad d-tas tifrat weḥd-s. D ayen isehlen maḍi. L'essentiel kan, aselway Ɛebdelmaǧid Tebboune, Mass Ɛebdelmaǧid Tebboune, ad yeqbel ad d-yefk tadrimt ilaqen, u kullec ad yefru di sshala, ncallah. Tanemmirt, Mass Ɛmer Hacmi, imi telliḍ yid-neɣ s ttawil n tilifun ass-agi deg umaṭṭaf n Ǧura Radio. Akken kan ad d-nesmekti, kečč d yiwen coordinateur local, la coordination-agi taɣelnawt, les enseignants magistère akked doctorat. Tanemmirt imi d-terriḍ i leɛraḍ-nneɣ. Ama awal aneggaru, a Mass Ɛmer Hacmi. Awal aneggaru, tura nekkni ad d-nini belli kan amennuɣ-nneɣ ad ikemmel. Le 19 juin-agi-ni, atan nesɛa ad nexdem un sit-in de protestation. Donc, nekkni ur nḥebbes ara, ur nḥebbes ara amennuɣ-nneɣ, neẓra belli d ayen akka nṭalab, d azref, d azref i yesteɛref lqanun, d azref i yellan di lmaṣlaḥa n tesdawit. Donc, nekkni ad nkemmel amennuɣ-nneɣ alamma neṭṭef lebɣi-nneɣ. Kunwi, ad wen-d-nini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f leɛraḍa-agi i ɣ-d-tefkam, u nettmenni-awen afud igerrzen di leqdic-nwen, ncallah. Tanemmirt a Mass Ɛmer Hacmi, mi telliḍ yid-neɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Kunwi, kunemti i yellan akka yid-neɣ, ad wen-nefk ttiɛad ar tikkelt i d-iteddun, qqimet di lehna.